Tulai, khulai kilen jong le, thil khat gel khat nia kileng ji ahi. Kisei ngam ji lou, o, kiphat lam jong um ji ana. Ipi sei ngam lel nei nalai ham kei koma, golcha hi jan nunga gollhang khat, gol khat loi le gol khat kia sei jeng tang o, nalungthim mong che to ji ta ve, de. Hichu nunga khat hile vang chun gollhang ina khulai hung len le. Ipi dinga hung leng ham na chu chu hi kahet de jeng e. Sei na tot na na ta ha. Ipi tot ta sei, ipi nai ta ta kasei te. As, ka den na um dan chu, na sei dan, lunggel dan chu, koma lungset thu sei dinga hung hi dan chu. He, chu vang thei hi ve ta. Na hi na ka hai o, nunga ko kuma na nei khulai lo se sei hi la. Kei chu nang ngol bol thei kahi o. Ha? Nunga ko man tim. He nge. Kate. Nunga kate. Tua na sei chu masapen ahi nge, nang jong he masapen. Virgin thet kahi, nunga kihet lou dan dan kate. Ana sa mo mo ipi na kona nunga kiti kihel kha lou lai, nang hi amasapen hi jeng hi. Na ko val ta chu. Na thu chu ka hai ni san kei hi, ngol bol thei nang kichem thei kilou chu. Ne lam. Hei ya, ni dia su ke hi chu chu. Chita, chita, kei nang tabanga pasal a kichem ho kamu nom lou pi. Pasal na ka sorry kasei khit le, numei a kichem ho kamu nom lou pi chu. Chita. Adongma ho chu phat chan, dongma ho jong chu, khen thei thei khen lang khat le le kidei pi na kitup chan ma chu kichen pi ta. Dongma kanei te e. Adang ho bol banga kei nei bol thei ve. Che, che, che ta. Na to sot la phat. Hello, ta. Kanui ja se. Iga angol bol ba be to kichep na iga anei go chu. Chi pa he. Noi le gol ka chak ngai bol hi lou lou ni kia.